faut que tu fais la même inverse. Tu tiens ton bouton jusqu'à temps que les deux petites cloches arrêtent d'allumer en dessous. Là, il y a un time delay, il va arrêter. Tout arrête. Là, si quelqu'un voudrait checker son chauffage, il continue à peser un autre coup. Il va avoir H, premier stage. Après ça, il repèse encore son H. Oups, j'ai pesé deux. Quand tu pèses deux fois, ça recule, là, tu veux? Pèse une fois, une autre fois. Heating, premier stage. Heating, deuxième stage. Heating, premier et deuxième stage. Puis après ça, il y a les sensors. Sensors de carbone ou de smoke sensor. C'est pas important. Mais non. Si je veux faire partir le stage 1 et 2 de heating, t'aurais fait c'est la même affaire que j'ai faite là. OK. Comme le cooling? Oui. OK. Tu tiens le piton, puis quand tu veux l'arrêter, tu tiens le piton. OK. Fait que là, on a fini, on le remet à ce qui était. On a checké notre cooling, tout est beau. Ça n'a pas d'importance où ce côté, il va revenir à ce qui était lui.